Fy enw I yw Stephen Williams a dwi'n gweithio gyda e-sgol fel Arweinydd Canolbarth Cymru. Dwi hefyd yn cydlynnu y sesiynau adolygu Carlam Cymru. Pwrpas yr ymgyrch Lefel Nesa yw i gefnogi ein dysgwyr ledled Cymru wrth i nhw paratoi am y cam nesaf yn eu bywydau. Ym mis Ionawr 2021, penododd Llywodraeth Cymru a e-ysgol i hwyluso a chynnal cyfres o sesiynau adolygu byw ar gyfer myfyrwyr tygau, uwchgyfrannol a safon uwch. Mae'r sesiynau adolygu yn cynnwys ystod eang o bynciau craidd a digraidd, gan gynnwys mathemateg, Saesneg, busnes ac electroneg. Gall y myfyrwyr naill ai gwylio y sesiynau adolygu yn fyw, neu fel arall gallwn nhw cael mynediad i'r recordiadau a'r adnoddau o'r wefan a gwylio'r fideos ar amser eu hunan. Am fwy o wybodaeth, ewch i lliw.cymru/lefel nesaf.